Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийӕ Хуриты Батрадз цыбыртӕй нӕ бон эфиры. Аивадуарзджытӕ ӕнӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц паддзахадон драмон театры бакондмӕ. Культурон объект эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн ацы аз. Райсын хъӕуы экстренон мадзӕлттӕ. Африкӕйаг емынӕ фӕзынд Знауыры районы. Сӕ тӕмӕны сты уалдзыгон хъӕуон хӕдзарадон куыстытӕ. Фермертӕ ӕмбӕлынц донхӕры доны цухдзинады проблемӕйыл. Пъланмӕ гӕсгӕ ацы аз эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн паддзахадон драмон театры бӕстыхай. Уый дзуапп дӕтдзӕн нырыккон домӕнтӕн. Кусынӕн дзы уыдзӕн ӕппӕт уавӕрты дӕр. Уый стыр импульс ратдзӕн паддзахадон драмон театры размӕцыдӕн. Темӕ дарддӕр кӕны Коцты Зӕринӕ. Хуссарирыстойнаг театруарзджытӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц паддзахадон драмон театры байгоммӕ, кӕцы гом ӕрцӕудзӕн ацы аз. Театры бӕстыхайы арӕзтад у фӕуынхъус. Ӕввахс рӕстӕджы куыст райдайдзӕн сценӕйы технологийыл. Нырыккон ифтонгад фадат ратдзӕн спектакльтӕ ног инновацион техникон хуызы сфӕлындзынӕн. У нас будет самая современная сцена, с которой будет двигаться, опускаться, подниматься. И, в общем, сцены, которой нет даже на Северном Кавказе такой сцены. У нас будет самый лучший свет и звук. Вот в этом плане. Они еще не готовы даже к тому, чтобы, в общем, чтобы это все начинать работать. Потому что идет пока первая стадия, это оплата, предоплата всего того, что они должны сделать, и потом уже начнут они работать. И с момента начала как бы уже их приезда уже сюда, с момента начала первого дня монтажа, это займет, как они сами сказали, 3 месяца. Так что пока их нету, и мы каждый день будем считать, что 3 месяца еще впереди. С Казани тоже к нам приезжают уже акустики, которые будут проверять зрительный зал на соответствие той акустики, которая необходима для драматического театра. Почему я повторяю для драматического театра? Потому что в драматическом театре не предусмотрена электроакустика. Имеется в виду там установка колонн, всего, колонок, чтобы динамиков, чтобы вот это все звучало через электроакустику. Потому что, сами понимаете, что любой артист, который находится на сцене, он должен говорить своим голосом и работать как бы, ну, своим образом без посторонней технической помощи. Театры ног бӕстыхайы дуӕрттӕ бакӕндзӕн Хетӕгкаты Къостайы пьесӕ «Фатимӕ» спектаклӕй. Нырыккон спецэффекттӕй фыццаг спайда кӕндзысты премьерон спектаклы. Фӕнд кӕнынц цӕгатирыстойнаг артисттӕ ӕрхонын, кӕцытӕ сӕхӕдӕг размӕ кодтой ахӕм фӕндон нӕ артисттимӕ сценӕйыл ахъазын. Когда нам уже покажут, какая будет сцена, какой будет свет, какой будет все, мы начинаем уже постановки Фатимы Коста Хетагурова. Это однозначно, потому что мы уже об этом заявили. У нас уже эскиз декорации готов, макет декорации делается, и сейчас мы будем скоро заказывать уже декорацию по параметрам того театра, куда мы будем переходить. Потому что в данном случае в нашем театре на сцене Дома культуры Совпроф это невозможно показать. Ни по, можно сказать, масштабам декорации, не по свету это невозможно сделать. А мы хотим сделать спектакль, который бы остался как бы вот в сокровищнице осетинской театральной драматургии и, можно сказать, самого театра тоже. Наш состав, он уже определен, он будет уже, то есть они уже, каждый артист знает, что он будет играть в этой пьесе, распределение ролей уже сделано, и мы никого уже оттуда убирать не будем. Театры хъӕуы ӕвзонг кадртӕ. Проблемӕ аскъуыддзаг кӕныныл бирӕ фӕлвӕрдтой. Нӕ фӕсивӕды иу къорд ахуырмӕ ӕрвыст ӕрцыдысты Мӕскуымӕ Щукины номыл ахуыргӕнӕндонмӕ, фӕлӕ ахуыр каст фӕуыны фӕстӕ ӕрыздӕхтысты ӕрмӕстдӕр дыууӕйӕ. Уже договорились с ректором Щепкинского театрального училища о наборе студий, Юго-Осетинской студии в 2019 году, потому что до 2019 года все студии расписаны. Имеется в виду, там, что там очередь стоит именно на 2019 год. Она через Министерство культуры России уже забронировала этот год, и практически мы ждем как бы 2019 года, чтобы послать туда учиться молодых кадров, которые бы потом приехали сюда и пополнили бы наш театр. Но до 2019 года, вы сами прекрасно понимаете, что тот вопрос, который был. Вы задали по поводу того, что будет ли у нас достаточно контингента, чтобы послать их учиться. Это больной вопрос. Мы тоже с этим хотим как-то вот решить, потому что вот с сентября месяца я думаю, что у нас будет проводиться большая работа среди 10-11 классов по поводу того, чтобы привлечь их уже в новый театр, создать им чисто театральную студию для тех талантливой молодежи, которая хочет поехать учиться, подготовить их, чтобы они подготовлены уже поехали туда. С ректором нашего университета Вадимом Балтазовичем у нас еще давнишняя договоренность по поводу открытия, опять же, в стенах нашего университета курса актерского. Всероссийский университет всегда готов принимать всех наших желающих абитуриентов учиться там, чтобы, опять же, для того, чтобы подготовить их нам. Но самый главный вопрос – это, конечно, привлечение, опять же, молодых специалистов. То есть есть места, куда поехать, есть возможности, что сделать для них, но самое главное, чтобы они выразили сами желание: «Я хочу быть артистом». Вот это самое главное. Фӕнд кӕнынц театры режиссертӕ ӕрбахонын дӕр, цӕмӕй артисттӕ бакусой ӕндӕр режиссертимӕ дӕр. Ныридӕгӕн ыл бадзырдтой сӕ уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ. Есть уже договоренность с Москвой, и Щепкинское училище, к нам приедет уже один из режиссеров-педагогов, который будет ставить у нас спектакль здесь, с которым мы с ректоратом уже договорились на эту тему тоже. И они нам как раз вот в начале мая определят уже фамилию этого человека, который к нам приедет работать. Это раз. Помимо того, что есть еще желание пригласить, но хочется уже их пригласить на сцену нового театра. Потому что все время здесь, в этом театре, вы сами понимаете, что уже был другой расклад. А когда перейдем туда, у нас эта практика была, и эта практика у нас останется. Потому что в год один приглашенный режиссер у нас будет работать в нашем театре. Почему? Потому что артистам самим интересно работать с другой школой, с другим режиссером, с другим видением. Потому что одно дело, когда мы все время варимся в одном соку, один режиссер, второй режиссер, местный режиссер, имеется в виду, но когда уже приезжает, ну, артисту самому интересно, а как я буду смотреться как бы в спектакле этого режиссера? Что мне даст вот этот спектакль приглашенного режиссера? Он дает рост. Понимаете? Конечно, мы будем отбор делать тех режиссеров, которые нам интересны. Театры коллектив сӕхи цӕттӕ кӕнынц гастрольтӕм Цӕгат Ирыстоны, Абхазы, Казаны сценӕмӕкӕсджытӕ ӕввахс рӕстӕджы фендзысты нӕ артистты арӕхстдзинад. Театры аивадон къухдариуӕггӕнӕг куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ уый нырма у райдиан. Фестивальные выезды наших спектаклей начнутся с сентября месяца, потому что снова сезон театрального. Мы получим оттуда заявки, эти заявки уже получат подтверждение от нас и также от них самих тоже. И тогда мы уже начнем свои фестивальные поездки, потому что театр становится на ноги, театр, можно сказать, репертуар театра обновляется и делается ставка на классику, на современную пьесу, на зарубежную пьесу. И мы никогда не забываем о нашей национальной драматургии. И обращаюсь, пользуясь случаем, обращаюсь как бы ко всем нашим писателям, драматургам, молодым людям, которые хотят написать пьесу: пишите на осетинском языке, приносите ваши пьесы в любом жанре. Пусть это будет сказка, пусть это будет драма, комедия, трагедия, все принимаем. Ирон театры сырӕзтӕй фӕстӕмӕ йӕ сценӕйыл ӕвӕрд ӕрцыдысты бирӕ цымыдисон спектакльтӕ, сӕххӕстгонд ӕрцыдысты бирӕ ирд рольтӕ. Зындзинӕдтӕм ӕнӕкӕсгӕйӕ ӕвдыст цӕуынц спектакльтӕ, ӕвӕрд цӕуынц ног цымыдисон куыстытӕ. Ацы фӕдыздӕхӕны куыст дарддӕр дӕр конд цӕуы. Ӕввахс рӕстӕджы театры коллектив ӕвзонг сценӕмӕкӕсджытӕн равдисдзӕн Тъехты Василийы пьесӕмӕ гӕсгӕ аргъау «Тӕрхъусы хъуын». Премьерӕ уагъд ӕрцӕудзӕн ӕввахс рӕстӕджы. Коцты Зӕринӕ, Куыдзойты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Ӕрыввахс кӕны Стыр Уӕлахизы бӕрӕгбоны ӕрвылаз дӕр Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварад ӕмӕ арӕнгӕрон управленийы кусджытӕ бабӕрӕг кӕнынц Хуссар Ирыстоны территорийыл Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты ветеранты. Бӕрӕгбоны размӕ Уӕрӕсейы минӕварады минӕвар, Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Плиты Алан ӕмӕ ацы районы хӕсты куысты ӕмӕ барадхъахъхъӕнӕг органты ветеранты советы сӕрдар Гуызыттаты Аристу лӕвӕрдта ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путины номӕй арфӕйы гӕххӕттимӕ бабӕрӕг кодтой Хелцуайы хъӕуы цӕрӕг Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты ветеран Мӕлдзыгаты Владимиры. Каждый из вас внес свой вклад в Великую Победу. Фронтовики, партизаны, труженики тыла, несломленные духом жители блокадного Ленинграда и узники нацистских лагерей. Низкий вам поклон и бесконечная благодарность за мирное небо над головой, за счастье жить и работать. в свободной и сильной стране. От души желаю вам здоровья и всего самого доброго. Президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин. Москва, Кремль. Держите. Мы поздравляем ветеранов Великой Отечественной войны. Очень жалко, что с каждым годом их становится все меньше и меньше. Для нас эта акция очень волнительная. Лично для меня, у меня погибло два деда в годы Великой Отечественной войны. И в каждом из ветеранов я пытаюсь увидеть частичку своего деда. Мах дарддӕр нӕ хъус дарӕм республикӕйы хъӕуты эпидемиологон уавӕрмӕ. Ивгъуыд аз африкӕйаг емынӕ стыр экономикон зиан ӕрхаста фермертӕн. Ныр низ фӕстӕмӕ фӕзынд Знауыры районы. Цӕмӕй та стыр экономикон зиан ма рхӕсса, уый тыххӕй хъӕуы экстренон мадзӕлттӕ ауадзын. Уый тыххӕй у Оттаты Аленӕйы репортаж. Африкӕйаг емынӕ у хос кӕмӕн нӕй, ахӕм вирусон инфекци. Кӕд классикон емынӕйӕ хуытӕн хосгӕнӕн низ, уӕд африкӕйаг емынӕйӕ та нӕ ирвӕзынц, уымӕн ӕмӕ ацы низы ныхмӕ нӕй вакцинӕ. Низ кӕм фӕзыны, уым ӕрмӕстдӕр гӕнӕн ис хуыты скуынӕг кӕнын. Чи амӕлы, уыцы хуыты та ӕнӕмӕнгӕй хъӕуы басудзын ӕмӕ баныгӕнын, цӕмӕй вирус дарддӕр мауал парахат кӕна. Цӕмӕй хуыты инфекцийӕ бахизой, уый тыххӕй та сӕ хъӕуы кондӕй дарын. Это не мутация вируса, это абсолютно новое заболевание. Не новое, а давно устаревшее, которое у нас возникло еще в 2010 году. Это абсолютно отдельное заболевание. Это вирус. Вирус. Против гриппа мы что можем сделать? Ничего. Точно так же мы ничего не... Мы же не запретим ветру дуть. Мы же не запретим птицам летать. Они это являются переносчики. Все вот дикие вот эти собаки, кошки, вот эти птицы перелетные, ветер. Как мы можем? Это передается воздушно-капельным путем. Мы еще в 2010 году, когда она в первый раз возникла, делали предписания, раздали всем районным службам, и они распространились по всем своим сельсоветам. Соситы Гаянийы ныхӕстӕм гӕсгӕ, фадӕттӕ нӕй низы ныхмӕ ӕмбӕлон профилактикӕ уадзынӕн. Ӕппӕт республикӕйы дезинфекци ауадзынӕн лабораторийӕн ис ӕрмӕстдӕр иу машинӕ. Афтӕмӕй та ахӕм машинӕтӕ алы районӕн дӕр хъуамӕ уа йӕхицӕн. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у дисбарьертӕ сывӕрын дӕр, уӕлдайдӕр та инфекци кӕм фӕзынд, уыцы бынӕтты. Раньше было у всех. В ветучастках везде у нас были эти установки, и по мере были отряды, которые специально занимались дезинфекцией помещений. А сейчас у нас только осталась вот эта машина, и которая уже тоже старая. А насчет дезбарьеров нужно строить капитальные, и тоже насчет этого средств нету. У каждого района есть ветеринарная служба, и у каждого района есть ветврачи. Они должны писать письма в администрации. Администрация должна выделить денежные средства. Там у них строительный ЖКХ. ЖКХ делает дезбарьеры, но их контролирует ветврач. Абон бюджеты фӕрӕзтӕ нӕй, цӕмӕй йӕ хуытӕ кӕмӕн амардысты, уыцы адӕмӕн компенсаци бафидой. Низӕн хосгӕнӕн нӕй, адӕмӕн цы зиан ракодта, уымӕн дӕр бафидӕн нӕй. Баззад ма ӕрмӕстдӕр иу хъуыддаг – инфекци ӕруромын ӕмӕ мадзӕлттӕ райсын, цӕмӕй мауал парахат кӕна. Паддзахадон телерадиокомпанийы информацион службӕмӕ цы информаци ис, уымӕ гӕсгӕ низ нырма фӕзынд ӕрмӕстдӕр Знауыры районы. Нӕма апарахат нӕдӕр Ленингоры ӕмӕ нӕдӕр Дзауы районты. Нӕ исӕн къорд азылд Цхинвалы районы хъӕутыл ӕмӕ цӕрджыты бафарстам, африкӕйаг емынӕйӕ сӕ искӕмӕн сӕ хуытӕ фӕрынчын сты ӕви нӕ, уымӕй. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕм нырма низ нӕ фӕзынд, фӕлӕ сӕхӕдӕг дӕр архайынц сӕ хуыты низӕй бахизыныл. Фыццаджыдӕр сӕ дарынц кондӕй. Мах дарддӕр дӕр нӕ хъус дарӕм уавӕрмӕ ӕмӕ цӕрджытӕй дӕр курӕг стӕм, цӕмӕй нын ӕвӕстиатӕй фехъусын кӕной, сӕ хуытӕ куы фӕрынчын уой, уый фӕдыл. Оттаты Алена, Чехойты Альдина, информацион рауагъд абон. Уалдзӕджы ӕрбалӕудимӕ активонӕй сӕ куыстмӕ ӕрӕвналынц фермертӕ. Фыццаг рады уыдон цӕуыл тыхсынц, уый у донхӕры дон. Ацы фарсты фӕдыл цы архайд цӕуы, уый тыххӕй у Гобозты Агуындӕ репортаж. Уалдзӕджы рбалӕуд у нӕ республикӕйы хъӕууонхӕдзарадон куысты райдиан. Уыдон куыд баконд ӕрцӕуой, уыимӕ баст у фӕззӕджы тыллӕг райст дӕр. Нӕ республикӕйӕн фыццаградон ӕмӕ иууыл ӕнӕмӕнгхъӕуӕгдӕр хӕс у хъӕуты донхӕры донӕй ифтонг кӕнын. Ӕнӕ донӕй дзурӕн нӕй нӕдӕр дыргъы, нӕдӕр халсары куыст кӕныны фӕдыл, ӕмӕ хъӕуты цӕрджытӕ та сӕйраджыдӕр кӕнынц ацы куыст. Хъелцуайы хъӕумӕ донхӕры дон бӕргӕ рӕхсы, фӕлӕ проблемӕ уый мидӕг ис, ӕмӕ аргъ бронӕй кӕй байдзаг вӕййы ӕмӕ хъӕумӕ дон кӕй нӕ хӕццӕ кӕны. Донхӕры дон фарст карзӕй лӕууы 2000-ӕм азӕй фӕстӕмӕ. Махӕн нӕ хъӕу раджы нын ацы проблемӕ нӕ уыдис, уымӕн ӕмӕ нӕ фаллаг фарс цардысты диссӕгтӕ. Мӕ хӕст 2008 азы куы сыстадысты, ардыгӕй куы ацыдысты, уый фӕстӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ Хацыдонмӕ хъусдарӕг нал и. Мӕнӕн дон та куыннӕ уа, уӕд махӕн ам цӕрӕн нӕй, мах иудӕг цардыстӕм ам дыргъӕй. Ерын мӕнӕ 40 летӕй уӕлӕ ме фтӕ куы сисӕм, кусгӕ чи нӕ кӕны, мӕ мызд чи нӕ исы, уый куы ницы рзайын кӕнын кӕна, уӕд ӕххормагӕй нӕ мардыстӕм, афтӕ нӕ? Мелиорацийы управленийы кусӕг Дзиццойты Таймураз нын куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ архы сыгъдӕг кӕныны фӕдыл куыст цӕуы, фӕлӕ ацы хъуыддаджы ис къуыхцыдзинӕдтӕ дӕр. Хосы куысты мах Сатихъорӕй рахызтыстӕм, иугай сыгъдӕг кодтам тынг. Фенусон экскаватортӕ кӕм хъуыдис, иуылдӕр скодтой мӕнӕй хъӕуккон лыгъдӕн Зӕгъдженисӕй. Экскаватортӕ кӕдӕмдӕриддӕр рӕхстысты, уым сӕ сыгъдӕг кодтам. Иннӕ колӕм къухӕй, сыгъдӕгӕй кӕнӕм къухӕй. Мӕ хъӕусы куыстытӕ мах абон иу бакодтам. Хъӕуӕй, хъӕуы кӕронӕй уже дон ахызтис. Мах хъӕуы гыццыл хъомысджындӕр экскаватор, гыццыл стырдӕр экскаватор дӕр. Кӕсын ӕххӕсса уырдӕм, уӕд асы орхы былтӕ кӕрӕй-кӕронмӕ иу лӕркъохты сӕвджысты. Ахӕм экскаватор махмӕ куы нӕ уа, уӕд гыццыл экскаватор не ххӕссы, къухӕй уыдон не схъуылдӕ, уыдтагӕй уынут хуы. Мӕ кӕд ахӕм экскаватор нын радтой, уӕд гусен ис, иу хуыздӕр сты, донмӕ дӕр ныххитджын у йӕхӕддӕг дон ӕмӕ схитджын ис. Куыд хъӕуы цӕрджытӕ, афтӕ мелиорацийы управленийы кусӕг дӕр фарсты вӕрынц, цӕмӕй архмӕ йӕ хъус чи дара, ахӕм кусӕджы штат бакӕной, уый хъуамӕ уа бынӕттон цӕрӕг, цӕмӕй ӕппыныдзух йӕ хъус дара архы уавӕрмӕ. Регулировщик цӕмӕй йӕм костайд. Мӕ мӕнӕ кӕмдӕр цухдзинад куы уа, уӕд ӕй фенын кӕна. Что мӕн ацы цухдзинады мӕ адӕймаги куыст чи адӕймаг бакӕна, мӕ техникӕйы куыст чи уый та техникӕ бакӕна. Уыд штат нӕмӕнгхъӕуӕг кӕй уый дзы раздӕр дӕр уыди, мӕ иу лӕг цыдис, мӕ иу рацыди, мӕ спроверка кодта, мӕ Цӕмӕй цӕрджытӕ горӕтӕй хъӕумӕ фӕстӕмӕ цӕрынмӕ здӕхой ӕмӕ хъӕууон куыст кӕной, уый тыххӕй сын аразын хъӕуы ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Уый у нӕ республикӕйы иууыл актуалондӕр фарст. Гобозты Агуындӕ, Цӕбиты Валентинӕ, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд абон. Нӕ адӕмы иуыл трагикон бонтӕй сӕ иу у 1009 фыццӕгӕм азы ӕстӕсӕм март. Уый бацыд историмӕ куыд Эреды трагеди. Гуырдзиаг тугдзых сырдты амӕттӕгты рухс нӕмттӕ макуы хъуамӕ ферох уой ирон адӕмӕй. Сӕ рухс номыл сывӕллӕтты библиотекӕйы арӕзт ӕрцыд мысӕн изӕр. Эреды трагедийы фӕдыл мысӕн изӕр организацигонд ӕрцыд сывӕллӕтты библиотекӕйы. Мадзал бацӕттӕ кодтой горӕты дыккӕгӕм, фӕндзӕм, ӕхсӕзӕм ӕмӕ гимназийы рухс ахуыргӕнинӕгтӕ. Ӕхсӕзӕм скъолайы ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕ ахуыргӕнӕг Дыгъуызты Лианӕйы ӕмӕ библиотекӕйы методистты къухдариуӕгадӕй. Эреды трагеди ссис трагикон цау ӕрмӕст ирон адӕмы сӕрибаргӕнӕн тохы нӕ, фӕлӕ ма Хуссар Ирыстоны ӕппӕт ног историйы дӕр. Гуырдзиаг нацисттӕ дзӕвгар фыдмиты фӕстӕ удгасӕй баныгӕдтой 12 ирон нӕлгоймаджы Цхинвалы районы цӕрджытӕм. Рӕхыстӕй сӕ хойгӕ, хӕдӕхстӕй сӕ схойгӕ, сындзтелтӕй, бӕстытӕй, дӕндагӕй, къӕмсытӕй фӕласынц хӕрхӕрӕй сӕ ызгӕ хӕлхӕлмӕ. Ахуыргӕнинӕгтӕ ӕрымысыдысты уӕды уӕззау рӕстӕджытӕ, ӕрдзырдтой цауты хроникӕйы фӕдыл, Гуырдзыстоны неформалтӕ ирон хъӕутӕ радгай куыд сыгътой, куыд давтой адӕмы фӕллой, куыд мардтой сабыр цӕрӕг адӕмы. Фыдмитӕй мард цы 12 адӕймаджы ӕрцыдысты, уыдоны хъысмӕт абарстой дыууынӕм азты 13 коммунаримӕ, кӕцытӕ мард ӕрцыдысты ноджы фылдӕр фыдмитимӕ. Фӕмардуӕвджыты хъысмӕт куы рабӕрӕг, уӕд кӕм ныгӕд сты, уыцы бынат нӕ ардтой дзӕвгар рӕстӕджы. Куы сӕ ссардтой, уӕд та къуырийы дӕргъы къахтой химикон буарадтӕ ӕмӕ ӕртаг кӕуыл фӕкалдтой, уыцы мӕрдон буӕрттӕ. Уый фӕдыл ӕрӕмбырдуӕвджытӕн радзырдта, Эреды трагедийы чи фӕмард, уыдонӕй сӕ иу Дыгъуызты Важайы ӕфсымӕр Николай. Сатихъары хъӕуон администрацийӕ фӕзиани гуырдзиаг къухӕй 33 адӕймаги. Уыдон Хелчуайӕ, Земокерийӕ, Уӕдӕксуисӕй, Сатихъар, Наниаври алкӕйдӕр фӕнды, цӕмӕйдӕриддӕр нӕ сомбоны рӕсугъд, цӕмӕйдӕриддӕр мӕнӕ нӕ кӕстӕртӕ. Адонӕй нӕ федтой 90-ы годы, ӕвӕццӕгӕн, гуырдтӕ нӕ уыдысты. Фӕлӕ йӕ зонынц озтӕккӕ сты, мӕнӕ ахуызӕн уӕззаудзинӕдтӕ цыдис ӕмӕ йӕ зондзысты. Историйӕ хъуамӕ зоной сӕ Ирыстоны историйӕ. Мӕ цӕй Хуыцауӕн уый зӕгъӕм, цӕмӕйдӕриддӕр нӕ кӕстӕртӕ ма фенӕд. Хӕстон архӕйдтыты фӕцӕфӕвджыты фонды сӕрдар Плиты Мадинӕ бахатыд фӕсивӕдмӕ, цӕмӕй ма рох кӕной Хуссар Ирыстоны адӕмы сӕрибардзинад ӕмӕ сабырады сӕрыл йӕ сӕр нывондӕн чи рхаста, уыдоны нӕмттӕ. Республикон хӕрзаудӕн фонд Память-ы сӕрдар Дыгъуызты Важайы идӕдз Тедеты Залинӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта, се ввахс адӕмы агурын ӕмӕ сӕ сӕнусон бынатмӕ фӕндараст кӕныны хъуыддаджы хайад чи райста, уыдонӕн. Абоны мадзал та радон хатт ӕвдисӕн у, ирон адӕмы трагикон цаутӕ рох кӕй не сты, уымӕн. Сӕ иуылдӕр зыдтон. Иуыл афтӕ зӕгъӕм, адӕмы зыдтон, дзӕбӕхӕй зыдтон, стӕй Хуындзыкъоркъула чи уыди, иуылдӕр иумӕ хъомыл кодтам. Омары тынг хорз зыдтон, хӕстӕджытӕ уыдыстӕм, кӕрӕдзи хӕдзӕрттӕм цыдыстӕм. Базӕйы тынг хорз зыдтон. Ӕмӕ ма ноджы иннӕ лӕппуты дӕр. Иуылдӕр уыдысты сӕр куы бахъуыдаид, ӕмӕ сагӕй хӕстон лӕппутӕ уыдысты. Зӕххы къорийыл бирӕ нацитӕ цӕры, фӕлӕ дзы мӕрдты горӕт ирӕтты йеддӕмӕ никӕмӕн. О, фӕлӕ уыцы уӕлмӕрдтӕ фӕсте баззадысты, Ерман абон кӕуыл дзурӕм, 13 коммунарӕн дӕр, Зары трагедийӕн дӕр. Нырма уал иу цал хъӕу басыгътой. Мӕ хъӕу иу хӕдзарӕй нӕ вӕййы. Мӕ уды ӕппӕт бинонтӕ цы фесты, цы сыл ӕрцыди, куыд сыл ӕрцыди. Цы фыдракӕндтӕ фӕцарӕзтой. Сӕ ныхтӕ сын лыг кӕ, сӕ сӕрыхъуынтӕ сын хӕрын кӕ, ихджын доны сӕ скъӕрмӕ цы нӕ цъаммар митӕ. Мысӕн изӕры организатортӕ чысыл зӕрдылдарӕн сувениртӕ радтой трагедийы амӕттӕгты хиуӕттӕн. Читхъуты Регина, Тыбылты Эльвирӕ, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд абон. Цхинвалы администрацийы хӕрзарӕзтады комбинат кусы горӕты уынгты дидинтӕ садзыныл. Уыдон рафидауын кӕнынц столицӕйы уынгтӕ. Дидинтӕ кӕмыты садзынц, уый тыххӕй у Битеты Иринӕйы репортаж. Уалдзӕджы рбалӕудимӕ хӕрзарӕзтады комбинаты кусджытӕн дӕр сӕ куыст фӕфылдӕр вӕййы. Зымӕджы фӕстӕ бафснайын фӕхъӕуы горӕты уынгтӕ, афтӕ ма цъӕхдарӕнты ныссадзын дӕр. Рӕсугъд афӕдзон дидинтӕ сагъд ӕрцӕуынц сӕйраг уынгтыл. Фарастӕм майы бӕрӕгбоны хӕдразмӕ уӕлдай хъусдард здӕхт фӕцӕуы театралон фӕзуатмӕ. Хӕрзарӕзт уынгты нымӕц куыд фылдӕр кӕны, афтӕ фылдӕр кӕны комбинаты кусджыты куыст дӕр. Уынгты мидӕг дидинӕг куы нӕ уӕд тынг ӕхсызгон у, афтӕ сӕм куы кастӕн, уӕд. Мӕ лӕууыдтӕн, ноджы сӕм фӕракӕс-бакӕс кодтон, куыд рӕсугъд у. Рӕсугъд дидинтӕ, петуниты хицӕн хуызтӕ рафидауын кӕнынц горӕты уынгтӕ. Ацы хъуыддаг цӕуы цӕрджыты зӕрдӕмӕ дӕр. Ныссагътам стадионы рдыгӕй круг ныссагътам, ныссагътам Богирийы, мӕнӕ Иры ном райдыдтам, стӕй дарддӕр ахиздзыстӕм Вечный огоньмӕ, самый главный уал 9 май мӕ нӕм шеет кӕд, уыдоныл сподготовить кӕнӕм. Потом мы выходим на улицу Ленина, тоже полностью будем высаживать цветы. Газонтӕ сты нӕ кӕрдӕгӕй, кӕрдӕгджы хъуамӕ ныссажӕм. Осенью будем высаживать деревья, кустарники. Сейчас уже не успевать кӕнӕм мӕй тыххӕй. Дидинджытӕ тынг бирӕ связано уже 30 тысяч штук мы будем высаживать. Когда фарон насахтам 10, 15, то в этом году у нас уже довольно-таки много. Декоративон зайӕгойтӕн сӕ фылдӕр ӕрласынц республикӕйӕн ӕддейӕ, фӕлӕ нӕм фӕзынд бынӕттон амалиуӕггӕнджытӕ дӕр, кӕцытӕ архайынц дидинтӕ аразын кӕныныл ӕмӕ уый та у ӕхсызгон хъуыддаг. Пӕрӕстаты Иринӕ куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ йӕ рагӕй фӕнды хӕрзарӕзтады комбинатӕй йӕхи хъӕрмуатон хӕдзарад бакӕнын. Тынг нӕ фӕнды мӕнӕ саразой парник. Очень, очень мы сильно просим, цӕмӕй нӕ фехъуса исчи мӕнӕ хи парник нӕ но ма уже горӕт ӕвӕд уже фылдӕр нӕхӕдӕг кусдзыстӕм горӕты фылдӕр уыдзӕнис дидинӕг дӕр ма рӕсугъд Цӕмӕй горӕты уынгтыл уа бирӕ рӕсугъд дидинтӕ, уый тыххӕй сӕм хъӕуы аудгӕ ахаст ӕвдисын. Уымӕй дарддӕр ма ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у бынаты сӕ садзын. Ирыстоны хӕрзвадат зӕххыл гӕнӕн ис рӕсугъд декоративон культурӕты мыггӕгтӕ дӕр зайын кӕнын. Битеты Ирина, Медойты Ринат, информаци рагъдабон. Стыр уырыссаг ӕфсӕддон раздзогты ныййарӕг, аргъуантӕ ӕмӕ хӕрзгӕнджытӕ аразӕг, Сыгъдӕг Уӕрӕсейы иугӕнӕг, Алайнаг ус-паддзах Мариа Иасагы мысӕн боны цытӕн Уӕрӕсейы столицӕ Котловкӕйы районы мӕскуыйаг Ефросиняйы номыл сӕйраг аргъуаны уагъд ӕрцыд Хуыцаумӕ бакуывд. Фыццаг хатт столицӕйы регионы уагъд ӕрцыд хӕрзсыгъдӕг Владимираг зӕххы мысыны цытӕн Хуыцаумӕ бакуывд. Мария Ясаг райгуырд Ныгуылӕн Аланийы 1150 азы. Йӕ цард сиу кодта Владимиры къняз Всеволодимӕ, схъомыл кодта 12 сывӕллоны. Хӕрзсыгъдӕг Мады Майрӕмы номыл горӕт Владимиры сарӕзта аргъуан. Йӕ хъӕппӕрисӕй ныффыстӕуыд бирӕ уазнӕвтӕ. Йӕ чырыстон архӕйдтыты тыххӕй ирон адӕмы чызг Уӕрӕсейы зӕххыл ссис ӕртыккаг хӕрзсыгъдӕг. Ясаг Марияйы цоты ӕмӕ уыдон цоты цот цалдӕр фӕлтӕрӕй бацыдысты уырыссаг аргъуаны хӕрзсыгъдӕджыты номхыгъдмӕ. Уыдон нымӕцы сты йӕ фырты фырт Александр Невский, уый фырт къняз Даниил Московский ӕмӕ уый фырт Дмитрий Донской. Особая, конечно, благодарность Господу, что для нас открыт был образ преподобной Ессы. Мы обогатились, мы стали еще больше иметь почитателей и покровителей на небе, которые помогают нам в утверждении нашей жизни и государственности. Столицӕйы регионы хӕрзсыгъдӕг ус-паддзах Мӕскуыйаг Ефросиняйы аргъуаны Ясты чызг Марияйӕн кад кӕнын дӕр ӕнӕнхъӕлӕджы нӕ уыд мыййаг. Ефросинья Московская, утонченная, умная, образованная женщина, знала очень хорошо житие Марии Сыни и, конечно, знала о том уникальнейшем завещании, которое дошло, к счастью, до нас. Мария Ясагы фӕдзӕхст йӕ удварн ӕмӕ куырыхондзинадӕй фӕстийӕ нӕ лӕууы Владимир Мономахы фӕдзӕхстӕй, цыран дзырдӕуы: Фыццаджыдӕр уӕм уарзондзинад уӕнт Хуыцау ӕмӕ Мады Майрӕммӕ. Уӕд уӕм сӕрныллӕгдзинад ӕмӕ уӕхи хизут цӕстмӕхъус уарзондзинадӕй. Ут Хуыцауыл ӕууӕндӕг ӕмӕ ӕмбаргӕ зонды хицӕуттӕ, цингӕнӕг, уӕлдайдӕр та кад кӕнут зӕрӕдтӕн ӕмӕ алыхатт дӕр аразут хӕрзаудӕн хъуыддӕгтӕ. Йӕ ус-паддзахы номыл Хуыцаумӕ куывдтытӕ уагъд ӕрцыдысты ноджыдӕр дыууӕ аргъуаны – горӕт Владимиры ӕмӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы. Чысиаты Динара, Битеты Ирина, информацион рауагъд абон. Райдыдта Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы чемпионат футболӕй. Йӕ фыццаг хъазт та кодта Цхинвалы «Спартак». Уый фембӕлд дзӕуджыхъӕуккаг командӕ «Щит и меч»-имӕ. Цхинвайлӕгтӕ архайдтой активонӕй дӕр ӕмӕ рамбылдтой дыууӕ нулы хыгъдӕй. Дыууӕ пурти дӕр бакодта «Спартак»-ы размӕбырсӕг Къадзты Алан. Дарддӕр базонгӕ нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ цӕст бонӕй 12 градусы, ӕхсӕвы та фондз. Дзауы районы ивгӕ цӕст бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та цыппар. Къуайсайы хур боныгъӕд бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та ӕртӕ. Ленингоры районы ивгӕ цӕст бонӕй 13 градусы, ӕхсӕвы та ӕхсӕз. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ цӕст бонӕй 12 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та ӕхсӕз. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.